Tervitus, head jalgpallisõbrad, Sokkerneti MM-stuudio pikk ette ja MM-ile läheb see täie hooga edasi ja meil pole seda MM enam palju järel, aga seda põnevamad on need jutud, mis on meil veel rääkida. Mina olen Kaspar Elisser ja hea meel on sellises finaali eelses stuudios tervitada täna Premium liiga elavat legendi, kõige staasikamat tegev jalgpallurit Eesti kõrgliigas, Markus Jürgenson. Ja meeldiv on siin olla, tere, tere! No Markus, kuidas puhkus läheb? No kui seda puhkuseks saab nimetada, ei, läheb mõnusalt, et kiiresti ja no, nagu ikka see jõuluaeg ja see detsembri aeg, et saab nautida, saab toimetada ja lisaks no, see MM-iga seoses on ikkagi nagu no, jutumärkides ka töötegemist olnud, et ei ole nagu jõudnud jalgu seina peale visata, et äkki seal jõulude paiku paar päeva saan seda ka teha. No kui tavaliselt pärast hooaega jalgpallurid väga ootavad, et saaks korra pea jalgpallist tühjaks, siis sa oled olnud sel suurturniiril kommentaatori rollis. On sa nagu takistanud ka sellist nagu õige aju puhtaks saamise hetke? No, ei ole, ma ei ole isegi mõelnud sellele niimoodi või, et tead oli, et see MM tuleb ja tead oli, et ma kommenteerima lähen, et noh, ma olen nagu, ma olen see vastuvoolu ujuja, et mulle nagu tegelikult hullult meeldib see talvine MM, et okei, võibolla mul on puhkus aega ja ärkasin hommikul üles siin mõni hommik hiljem ja tegid hommiku kohvi ja vaatasid ühe mängu, MM-mängu ära hommikuks, et aga ei, et ma nagu niiloks neid mänge vaadanud ja nüüd käin siis ajan natuke möla siis seal teleetris peale ja on ka lõbus. Ühesõnaga, sulle on see meeldinud ja sobinud, et see MM on siin jõuluteel, nagu ka mu kampsunist näha on? Mulle kus juures sobib, jah, sest ma ei tea, õhtul läheb vara pimedaks ja mis ma sealt telekst muud vaatan, kuigi järjärgi inimesed ütlesid, et vaatajanumbrid on nõks madalamad kui suvel, et ju siis on palju teisi saateid ka, aga ei, mulle meeldib, jah. Kellel sa sel turniiril seni põhjalt oled hoinud? No, ma olen nagu kogu aeg on ühe meeskonna nagu vaikne toetaja, et Inglismaa koondisele ma nagu pöialt hoian, taaselt kõik see naerma ajab, aga noh, nad on nagu mulle terve minu elu, mida ma mäletan, jalgpalluri elu siis või noh, siuke aeg, mida ma mäletan. Olen ma neile pöialt hoidnud ja ka erand ei olnud see MM, et ka üks nad küll langisid välja jälle, aga noh, ega ma siis sellepärast meeskonda ei vaheta, keda ma salamise toetan. Kus see Inglismaa sulle hinge puges kunagi? See vist tuli ikkagi David Beckhami kaudu kuidagi, et ja Manchester Unitedi kaudu 99. aastast, et kuidagi sealt see asi pihta hakkas. No, sel MM-il on olnud palju selliseid erinevaid teemasid, mis on olnud fookuses alguses inimõigused, siis lisaminutid, siis üllatused. Millega sulle see MM on seni meelde jäänud või mis on see märksõna, kui sa mõtled praegu selle Katari MM-i peale, mis et selline MM? No, jah, eks need on ju sellised asjad, mis tegelikult lähevad meelest, et muidugi oli siin alguses, MM-i alguses oli seda kisaga ära ja muud teemad nagu hästi palju, aga see on iga suur turniir niimoodi, et me võibolla oleme juba ära unustanud, et me mäletame, kui see vaht võeti kasutusele, kui need kohtunikud tõmbasid vahte, et see ju tekitas palju kisaga ära ja elevust, ja, aga nüüdseks on see nagu normaalsus ja eks me nende kõikide lisaminutite asjadega harjume ära, ja, aga ega need ei ole nagu need asjad, millega see MM meelde jääb, et mina nagu isiklikult loodan, et see MM jääb meelde sellega, et Lionel Messi saab karika ja sellega jääb meelde, et eks muidugi need muud teemad on ka olulised ja nendest tuleb rääkida, aga noh, õnneks on ikkagi, ütleme, jalgpall kui selline, jalgpall kui sport on ikkagi need jututeemadest on üle sõitnud ja nüüd saame rääkida ikkagi nagu sportlikust võistlusest. Me oleme täna siin ka selleks, et rääkida finaalist, polegi veel maininud võistkondaseid, kes finaalis mängivad, Prantsusmaa, Argentiina, kas see on unelmate finaale? No, ei tea, tegelikult oleks äge olnud, kui oleks Portugal ja Argentiina olnud ja Ronaldo oleks ka väljakule saanud, aga noh, ütleme, et noh, päris korralik nagu asi küll, jah.
kui me vaatame poolfinaalidele tagasi, siis Argentiina alistas 3-0 Horvaatia, Prantsusmaa 2-0 Marokko. See, et Horvaatia ja Marokko nii kaugele jõudsid, see ilmselt natuke nagu jalgpalli üldsest nagu rapudes, okei, Horvaatia oli eelmisel MM-il ka finalisti nii edasi, aga varem Aafrika võistkonnad polegi veerandfinaali jõudnud. Oli see sinu jaoks selline nagu toredam pool jalgpallist, et näed, et nagu kõigil võib asjad välja tulla? Jah, et ei, mulle meeldib see, kui need noh, nii-öelda väiksemad pundid siis hakkavad möllama, et see on alati kift ja see noh, tahes tahtmata ta haarab sind endasse ja paneb sind kaasa elama sellele meeskonnale ja mis ka noh, ise tagantjärgi siin vahepeal mõelnud, et ka ülekannetes olen seda täheldanud, et kui nõrgeim ikkagi hakkab sõrgasid vastu suruma, siis nagu kuidagi on see gift ja hakkad sellel nagu kuidagi alateadlikult kaasa elama, aga no ma ütleks Horvaatia puhul, kui sa nende ikkagi viimaste aastate tulemusi vaatad, siis ega see ei ole väga suur üllatus, et need siin nelja hulgas on, et nad on ikkagi siin... Aga enne turniiri ei räägitud väga palju, et nad võiksid poolfinalist olla jälle. Nojah, nendest ei räägita kunagi, nad ei ole nii... Noh, nad ei ole tiitli nõudlejad paperi peal number 1 või 2 või 3 enne turniiri olnud. 4 miljonit elaniku. Ja 4 miljonit elaniku väike riik, aga noh, võta viimased suurturniirid lahti ja vaata, kuidas esinetud on, et midagi seal nagu õigesti tehakse. Aga see, et Marokko nagu paugutas ja paugutas nagu isuga ka, aga ta seal poolfinaalis ikkagi ju punnis vastu korralikult, et vaat see oli üllatus, et kui ma andsin enne turniiri siin ennustust kuskile see oli Tartu Postimehele, siis ma ütlesin, et ükski Aafrika punt edasi ei saa. Aga Marokko sai ja ma ütlen, et noh, ega nad ikkagi oli korralik mängi poolfinaalis ka, et võisid seal olla küll pettunud, et okei, seal see Horvaatia mäng oli nagu ühepoolsem, aga Marokko pani kõvasti ja see oli mulle ka tore üllatus. No Prantsusmaa on teist suurturniiri järjest finaalis. Turniiri eel väga palju räägiti, kuidas nendel on meeletult puudajaid alustades no nüüd lõpuks siis nagu Benzemaast, kuni seal vahepeal Pogbaad, Lucas Hernandez sai vigastada, Kimpembet ei olnud, Kanteed ei olnud, hästi palju probleeme. Ja nüüd ikka finaalis, kas siis Prantsusmaa ongi lihtsalt nagu nii kõva, sest kui me vaatame tegelikult Prantsusmaa kõrgliigat, siis seal peale PSG nagu Euroopa tandril ei ole suures mängus. No raske öelda, et ei näe sinna sisse, aga seal tundub, et ma vist tegin sellel MM-il nende esimest mängu ja tundus, et nagu selline meeskonna keemia ja see on nagu üllatavalt hea. No seal ilmselt suur roll on Deschampsil, kes teeb mingid asju õigesti, ilmselgelt midagi ta teeb õigesti. Ja noh, kui nüüd mõtleme prantslaste peale või Prantsusmaa koondise peale, siis on neid ikka, need suurturniiridel on neil ikkagi mingisugused tüdrukute probleemid sinna riietusruumi ja hotelli läinud, et nad tundub, et on vähemalt tänase päevani seda suutnud vältida. Aga loomulikult, noh, need mängijad ju mängivad maailma absoluutses tipus ja noh, Prantsusmaa liigast seal, ma ei tea, kas palju seal neid mängijad on, aga PSG, selle ma nagu seda ma ei arvesta praegu, aga noh, ma arvan, et seal on Deschampsil suur roll, et ta on suutnud kuidagi seal tekitada seda, aga nagu täna siis leest lugeda sai, siis Benzema ikkagi üritab nagu seal surkida praegu ikkagi probleeme riietusruumi, et saame näha, kas suudab mõjutada, et seal ju Macron on sekund ja pulli juba saab Prantsusmaa koondise ümber. Ja no eks Benzemaast on ka siin räägitud, et on ta juba Real Madridiga osa treeningmängus osalenud ja nii edasi ja siin vahepeal väga palju vahtu, et kas tuleb finaaliks ja... Ja see ka, aga ta täna või eile või kuna ta andis või kuskilt läks välja, et ta tegelikult ju oleks pidanud ainult 3 päeva väljas olema, et Deschamps saatis ta koju, et seal on aga väiks pinge tõhus ja Benzema ütles selle välja vist kuskil intervjuus, et Benzema on küll Madridis, aga surgib ikka seal natukene. Ja Argentiina teekond algas väga keeruliselt. Nad tulid MM-ile suur favoriidina, seal üle 30 mängu järjest kaotus, et ta siis tuleb Saudidega ja no, lumi oli toas siin Eesti väljendit kasutades 1-2 kaotus. Aga nüüd ikkagi rehabiliteerisid ja neil on finaali välja. No poolfinaalis tehti ikkagi, ma julgeks arvata, et turniiri üks parimaid mänge, no, Argentiina poolt, et
mõlemad on ju kaotanud ühe mängu, eks, et prantslased ju Tuneesiale kaotasid ka, et see on nagu hea märk selles suhtes, et noh, kui tihti meil selline on, et maailmameister kõnnib kõik mängud võidule, et mõlemal meeskonnal on see üks kaotus sisse tulnud, millest pärast rääkida on ja aga Argentiina on tõesti tõusvas joones läinud tegelikult ja noh, Messi mõju endiselt on ikkagi meeletu. Kuidas praegu vaadata, kui me vaatame mõlema koondise peale, mis nagu sinu arust nende tugevused sel turniiril on, mis on need siia kannud, nii Argentiina kui Prantsusmaa puhul? No eks ta tegelikult ründemäng on, noh kui me räägime nagu jalgpallist asjadest, sest mõlemad meeskonnad, noh kui on see kulund ütlus, et mängi veidatakse rünnakuga ja tiitleid kaitsega on ja siis mõlemad on ju lasnud kas viis väravat selle turniiri jooksul, mis on ikkagi päris... Viis, jah. Mõlemal on viis, et päris korralikud numbrid, nagu halvas mõttes korralikud, et Prantsusmaal ainult 1-0 mäng Maroka vastu. No jah, et kui sellest vaatan vinklist nagu vaadelda seda asja, siis rünnak on see, mis siin nagu A ja O on ja noh, kui me vaatame nimesid paperi peal ja võtta see värava lööjate top ette, kes seal on, et siis viie peal Messi ja Mbappé ja nelja peal Alvarez ja Giroud. Noh, et siin ikkagi noh, julgen arvata, et noh, või julgen arvata tahaks loota, et igavad 0-0 ei tule äkki. Mida sa praegu võimalike ohukohtadena näed, et mõlemad on jõudnud küll kaugele, aga mis võib Argentiina puhul olla see, mis saab takistuseks ja mis prantslaste puhul? No, prantslastel ikkagi see noh, sõike meeskondlikus või see ühtsus ja noh, ütlegi prantslastel ka see, et neil on seal praegu see mingi viirus möllamas, et ma nüüd täitsa viimaste uudistega pole kursis, et kas see on nagu laienend või on seal mehed pigem tagasi tulema hakkanud, aga noh see võib põntsu panna? See võib põntsu panna, saame näha kas ja kuidas see mõjutab, et aga Argentiina puhul ikkagi noh väga suures pildis sõltub see, tahame me seda või ei taha, see sõltub ikkagi härra Messist, et tema noh, isegi kui ta ei löö või kui ta ei jaga sõbrale, siis tema roll on nagu selles koondises hetkel nagu noh, nii oluline, et ilma temata ma julgen arvata, nad ei oleks finaalis, no, kindlasti ei oleks ja nüüd ongi siis, et ilmselt tema karjääri üks kõige tähtsamaid mänge, ma julgen arvata, et ta arvab ise ka ja noh, kuidas selle pingega toime tuleb ja kuidas ta pühapäeval esineb, et sellest sõltub Argentiina mäng. Mul endal on ka tundunud, et Argentiina puhul kõige enam võibolla ongi see vaimne küsimus, et kuidas sellega toime tuleb, Messi viimane mäng MM-idel, viimane võimalus võita MM-tiitlit ja nüüd nad ongi finaalis. Ja ma kirjutasin siin mõned päevad tagasi ka üle kitsa hüppamisest Messi kontekstis, et praegu Argentiinas Maradona on ikkagi see jumalus, et tema kõrvale saada on vaja seda tiitlit, kui ta seda ei saa, kas siis Messi ei ole läbi aegid varib või kui ta saab selle, kas ta on siis läbi aegid varib? No eks need arvamusi on ikka seinast seina, et eks igal ühel jääb oma õigus oma arvamusele ja seisukohale, aga noh, jah, et olla nagu läbi aegade, noh, on võimalik olla läbi aegade parim ilma MM-tiitlit muidugi loomulikult, kui me räägime puhtalt jalgpallurist kui sellisest, on ja. Aga noh, jah, surve on suur ja tema viimane, noh, ilmselt suure tõenäosega viimane MM-i mäng ja noh, aga noh, see mees on varemgi pingel mänginud ja kui nüüd neid nagu neid sotsiaalmeedias neid videosid asju vaadata, siis Messi on nagu huvitava nagu rolli ka omale seal Argentiina koondis ikkagi võtnud, et sellise hääleka ikkagi korraliku kapteni rolli, et ei olegi teda varem sellises kuues nagu näinud, et ikkagi kõned ja sütitavad kõned
ja selline noh, tõeline liider tundub praegu seal Argentiina koondises ja nagu ma ütlesin, temast sõltub palju. No MM on alati ka selline suur lava, mis võib kedagi tõsta esile, tuua kedagi veel enam välja. Kuidas sul tundub? Emiliano Martinez, Argentiina väravaht, ta on olnud selline väga hea väravaht, aga temast ei ole kunagi räägitud samas võtmes nagu, ma ei tea, Manuel Neuerist või siin, ma ei tea, kellest iganes teisest veel suurest mängijast. Nüüd sel turniiril on ta siin penaltite, kes ära annud, on ta nagu mingisuguseid otsustavaid hetki vedanud, tassinud. Kas Emiliano Martinezest saab selle turniiri lõpuks nagu tip ära vaata? Tip ära vaata on. Mängib Aston Villas ikkagi, aga on ta ju heast küljest ennast näidanud ja siin on teisigi ära vaata, kes on nagu päris isuga paugutanud siin Cessni ja Orvaatide ära vaata. Ivakovic. Jah, et siin on, eks ta nagu ole, kui sa oled MM-i finaalis Argentiinaga ja sa oled põhi väravaht Argentiina koondises, siis kui sa teda tänaval näed, siis mine ütle talle, et sa pole tipp väravaht, vaata, mis ta sulle vastab selle peale, et kift oleks näha küll Tallinna tänavate, Lemmil ja Martinez. Tunneksid tänava ära, kui ta tuleks selle Viru tänaval vastu Mäki ott käes. Ei tea, kui tal on sallid ümber kaela ja Eesti ilmaga kapuuts peas, siis tunne siin oma sõpru keerada. Aga ta on ikka korralik väravaht ja eks ta sinna maailma tippu kuulub. Tahtmata me räägime ikkagi rohkem ründajatest ja poolkaitsjatest. Kui me vaatame veel selle finaali peale, sa ütlesid, et ilmselt 0-0 mängu ei tohiks. Ei, ma ei öelnud, et mida ilmselt, vaid ma lootsin. Sa loodad. Ja kui me vaatame tegelikult mõlemad võistkonnad on ju mänginud sel turniiril ka samade võistkondadega. Poolaga mängisid argentiinlased võistis 2-0, prantslased 3-1. Austraaliaga mängisid argentiinlased 2-1, prantslased 4-1. Kas siit skoori mõttes siis prantslastel väike eelis? Ma ei saagad mingid... Neid numbreid välja lugema, aina siin annab igasugused asju välja lugeda, et siin, kus ma nägin just internetis seda, et 2010 Chelsea kandis number 10 mingi vend ja siis 2014 keegi... Seal oli Mata, Schürrle... Mata, jah, Schürrle, Giroud ja nüüd oli Ziyech siis, et aga näed, lükati see vandenõu ja asjad, see illuminaatide asja lükati ümber kohe, et ei, see ei tähenda midagi, et kes siin keda... kui suurelt võitnud on, et MM-finaal on nii-öelda suur turniiri sees veel eraldi sündmus, et seal nagu need skoorid võid nagu ilusti maha kriipsutada. No Markus, sina oled Eesti kontekstis palju asju võitnud, erinevaid karikaid, erinevaid meistritiitleid. Sa oskad öelda, kes nüüd siis võidab selle MM-tiitli? Ei oskan öelda, üks asi on, et kas mul on nagu keegi, kelle poole ma kaldu olen, on, aga... See on Argentiina, ma saan aru. Ja ma olen Argentiina, aga seda eelkõige nagu Messi pärast just, et kuidagi mulle on ta sümpaatne jalgpallur ja ka üsna sümpaatne tundub isiksusena või ütleme see kuvand, mis ta on endast loonud, et see on nagu mulle rohkem meelt mööda kui mõne teise... täiesti tippu kuuluva mängija suhtes, aga minu poole aid nagu kergelt on jah Argentiina suunas, aga mina ei ütle kunagi ära nagu heast mängust ja paljudest väravatest ja sellisest hooksast, mõnusast emotsionaalsest andmisest, et seda võiks ju näha, mida muidugi, ma saan aru, me mängime finaalis maailmameeste tiitli peale, et on nagu vähe naiivne arvat, et seal mingiks mölluks läheb või paugutamiseks, aga jah, et kui sa küsisid, siis ma vastan ka, et siis Argentiina võidab. Saame näha, kas siis Argentiina võidab, kui täpselt on Markus Jürgensen lennustamiskeeniga, kas Igor Mangan mõõtus jännud või... Ei, vaata, see oleks hullu maja, vaata, seda Mbappé vanust ja ta saaks teise tiitli juba, ta on 23 või, tal on aega veel seal võtta neid asju, et las võtab Messi oma viimase. Ja ehk siis ka vahelduseks mitte Euroopa võistkond. Jah, et see oli ka üllatav asja, mis ma kuulsin või millele tähelepanu pöörati, et
noh, kui te teete, mis Argentiinas toimuks, et see oleks ju noh, äge kõik see. Juba nende videode pärast tasuks seda vaadata, et sa nägid seda videot, kus see oli see tühi tänav või inimesed vaatasid kodus Argentiina mängu ja kuidas siis kui ära löödi, et kuidas see tänav elama läks, et see seal kandis nagu on see jalka midagi muud ja seda on nagu tore siit kaugelt jälgida, kui nad võidaks. Saame näha siis pühapäeval MM-finaal Argentiina ja Prantsusmaa suurte ründajate vastasseis ühelt poolt Messi, teiselt poolt Mbappé, võibolla väiksema kategooria mõttes ka Julian Alvarez versus Oliver Giroud, mine tea, ega te saite Markus, et see täna siia tulid, saame siis näha, millised on finaali muljed lõpuks, kui see mäng läbi saab ja kahtlemata finaali järel, räägime ka sellest siis, kuidas kõik läks. Aitäh ja kuulmiseni! Aitäh!